Selamat siang, menjelang siang. Udah pada ngopi belum? Ngopi dulu. Iya. Cang Oni Putri Betawi. Alap-alap. Iya, Utari. Nih. Bapak Prabowo kan kerjanya ame rakyat. Kontrak lagi 5 tahun. Ya kan, anggota Dewan, DPR, MPR juga 5 tahun semua. Ya kan? Semuanya kontrak sama rakyat. Gitu kan? Sebetulnya kita nggak usah pusing. Ya. Kadang-kadang kita juga sih nyari penyakit. Udah tahu pada begitu, lu pilih lagi aja. Jangan tergiur. Ya kan? Udah 10 tahun kita dikasih pelajaran. Ya kan? Pelajaran yang apa sih? Ya kan? Yang sudah tidak memuaskan. Ya kan? Yang di luar sono mangkrak. Semuanya mangkrak. Lu jadikan Tuhan ini nabi. Kan ada tuh beritanya begitu. Tangannya Tuhan ini malaikat. Ya, otak lu kebuatan pada pinter. Tuh. Ya. Udah tahu dia kontrak sama rakyat. Ya kan? 5 tahun kan? Batasnya 5 tahun. Kalau lu masih pilih juga sebab sembako. Ya, sebab duit 300 per bulan sebab ini. Itu kan duit-duit lu juga. Iya. Ya kan? Satu kronjo, kalau bahasa Betawi itu satu kronjo isinya beras, minyak, telur ini. Lu suruh nebus, emang diputer begitu juga. Kan pinternya dia begitu. Dia bikin semua makan, ya kan? Kagak ada yang gratis. Kentut aja kita di tempat orang bisa digebukin, ya kan? Iya, kencing bayar, apa bayar? Indonesia bro, gitu loh. Jadi tetap maju terus, pantang mundur, ya kan? Itu mah tinggal terserah Anda dah, ya kan? Apa dia mau pilih lagi? Kalau Anda pilih lagi, ya kebangetan namanya, ya kan? Gitu, ya kan? Sama. Itu tadinya, makanya, ya kan? Kalau udah ada penyebabnya kecil, buru-buru, jangan udah nyampe besar baru ente pada teriak, ya kan? Nah, jangan-jangan, ya kan? Ada jangan kangkung, jangan bayam, tuh, yang dimasaknya kagak pada mateng, jangan apa lagi? Iya, iya kan? Jangan, udah gitu nggak boleh dimakan lagi, jangan. Tuh, iya, ya, jadi begitu aja dah, lanjutkan perjuangan, ya kan? Terserah itu mah, ya kan? Anda mau pilih lagi, Anda lebih pinter, ya kan? Ada tapinya, ya kan? Aduh, semuanya kontrak. DPR kontrak, MPR kontrak. Nah besok kalau ada pemilihan begitu, ya kan? Ya duitnya sih boleh diambil ininya, ya kan? Kalau ini mau terserah dah, ya kan? Yang penting jelas, Pak Prabowo 5 tahun, ya kan? Ya, wakilnya pun 5 tahun, anggota dewan 5 tahun, camkan tuh baik-baik. Semuanya kontrak sama rakyat, tinggal tergantung rakyatnya. Ini kan rakyat terbagi 3, ada rakyat sembako, ada rakyat amplop, ada rakyat, ya kan? Iya begitu dah, ya dah, ngopi dulu lah. Kita mau cari warung kopi. Maafin kalau ada kata-kata yang salah, ya kan? Yang bener, yang mendukung korupsi, ya kan? Yang bener, ya kan? Yang mendukung, ya kan? Itu kan. Yang kagak bener, ya kan? Yang kagak bener, walaupun bener, jadi nggak bener. Begitu dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwata illa billah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Tahun jolim 2026. Oke, salam akal sehat.